To jest moja pierwsza paella, wygląda pięknie i pachnie obłędnie, więc w ogóle wow. Czynię te honory. To jest miks. Kurczak. Chociaż nie powiedziała, czy kurczak. Powiedziała wszystko, Miks, ale mięsa z mięso i owoce owocami morza. Czy mogę już? Bo już nie mogę czekać. Proszę bardzo. Pomarańczki. Jak to pachnie. Ja cię kręcę. Ej, to wygląda obłędnie. Excuse me. A tu pani dała na te. Na małże. Na małże co? A, Talerzyk. Jezu, ej, przepraszam, excuse me, ale ja muszę. Przepraszam, że panu robię. O Boże.